Xyoo no peb cov nplej liaj muab rau tsheb hlais xwb na, ces nws tso ib thaum ib thaum zoo nkauj npaum li no na. Zoo nkauj tiag tiag na, ntsia thaij duab no tom mas zoo nkauj tiag. Cov nplej liaj na yom. Hlais li no, peb cov nplej ces no mus rau puag pem qhov nej pom hlais hlais pem los rau tom no, rau tom no los rov qab los rau nram no na. Los rau nram no puag ntawm no na, tim no ces yog txoj kev loj na. Txoj kev tawm li no rau tom no yom. Tim qhov tim no ces yog nws yog txoj kev loj na, peb daim liaj nyob kiag ntawm txoj kev loj yuav mus rau Npab Kaws Paj Xas na. Ces los mus li no rau puag tom no ces mus rau tom Ntug Nab Nkeeg na. Mus raws sab tom no mus na yom. Ces hnub no kuv tsom peb cov liaj thiab tsom peb tias peb hlais li cas na. Xyoo no peb kuj tsis laib hlais na yom, peb kuj ho muab rau tsheb hlais ces tsheb ho hlais tau zoo li no na, zoo nkauj tas tas li na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Hnub no peb yuav npaj siab tuaj sau nplej na yom, tshav ntuj kub kub na hnub no na. Hnub no yog vas thib 1 na, vas thib 1 lub 11 hlis lawm na. Yuav txog 30 tiag tiag li lawm. Hnub no kuj yog hnub uas zoo tshaj plaws na, hnub no hnub vas thiv thiab na yom. Hnub no tshav ntuj kub thiab, nplej los zoo nkauj thiab, tha ma xaj mas qab ntug mas xiav lus mas zoo nkauj thiab na. Kuv tso ib ncig no rau nej sawv daws saib na. Zoo nkauj thiab. Kuv tso tha ma xaj ntawm peb thaj tsam liaj no rau nej saib na. Zoo nkauj tiag tiag li. Xyoo no peb ua ob daim nplej na yom, peb ua nplej teb thiab ho nplej liaj ces peb ho mus hlais cov nplej teb tas ces cov nplej liaj ces peb ho muab rau tsheb hlais na. Tus tom no kuv tus niam hluas na yom, tseem tab tom sau cov nplej tid, cov nplej tid nyob rau tim ze ze tim qab ntoo ntxoov ntxoov ces nws tsis tshua zoo na yom, nws tsis tshua qhuav zoo, ces tau sau los tso tom plawv no na. Tha ma xaj ntawm teb ntawm liaj no zoo nkauj tiag tiag na. Hnub no yog hnub uas tshav ntuj kub, zoo nkauj tiag tiag na. Qhov sab tim no ces yog roob Kub Twm na yom, sab kuv tsom mus sab tim no nws yog roob Kub Twm na, lub pob tsuas, lub roob ua ib theem ib theem tid ces yog roob Kub Twm na yom. Sab tom no mus rau ces yog Nab Mwaj na. Ces tsob tom no kuj yog ib tsob ntoo vaj khaum uas nyob rau hauv plawv liaj thiab. Plawv liaj uas ib nplog li liaj nyob rau sab tod, ho peb cov liaj no sab tom no na yom. Kuj ua rau ntxoov kuj ho tau mus nkaum tshav ntawm no thiab. Ces kuv thaij li no rau nej saib xwb na, thaij li no rau nej saib cov ntsuab ntsuab rau puag pem ub pem yog lawv lub txaj, lawv lub txaj taub ib yam li hais taub twg ne yom. Ces kuv tsom li no nej saib xwb, peb mam sib ntsib dua rau daim video tshiab na. Thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus uas los saib video kuv thaij no tas tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg na.